Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, hello, bon dia, happy Saturday. Mi ta spera ku bo tin un um, bon siman, whatever that means to you. Si ta un siman druk, si ta un siman leuk, si ta un siman super chill, maybe you didn't get much done. Either way, mi ta spera ku ta un bon siman pa bo i ku bo weekend ta kuminsá bon tambe. Um, tin yen aktividat um, e upcoming week, really. Of el a kuminsá kaba fe algun dia pasá, dus um, mi ta spera ku bo sta Tumando tempo tambe pa um, relax un tiki in between, anto um, kora boso self-care, anto kora e kosnan importante, manera dormimento, mi sa ku ta un tiki menos e dianan aki, but um, mi ta highly encourage bo pa si bo por drumi un par di ora, hasiele, ta hopi importante pa bo overall well-being. Kara usa boso sunscreen durante e paradanan den dia y actividadnan den dia. Pasobra esey tambe por pone cu un evento hopi leuk ta bira no leuk hopi lihe. Anto ya, boso mesa. The same thing, si di rasca, kara bebe hopi awa, no stuur si bo ta bebe, yara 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 yara. Y'all know it. Once again, feliz djasabra. Awe mi ta bay papia con hende cu definitely no ta new to Sincerely Carolina. Pero semper ta un un conversacion hopi interesante y ya e leuk ta cu tur aña nan tin un campaña nobo no, entonces seri tur aña nos por papia di algo nobo. Pero mi ta lagi reintroduce mes un djis, mi kier a tuma e momento un rato pa bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Awe nos bay papia di ami ta disidí di binti 25. E tema di e kampaña aki ta enfoká riba balor propio, kon pa come back despues ku ta hasi un fout, algu ku blijkbaar ta biba hopi seke hóbennan. So, danki na La Roche-Posay, na Total, na Culofam of course, i na Gain pa Duna nos espasio pa por papia di esaki. So without further ado, mi ta bin laga Ghislaine reintroduce mes to the Sincerely Carolina listeners nan, pero mi sigur hopi di boso conoce i for period, pero mi ta bin lag'e introduci su mes nonetheless. Ghislaine, please, by all means. Hi, bon dia. Masha danki un biaha mas pa tin Famia Planea serka bo. Mi nomber ta Ghislaine Koeiman, mi tin seis aña trahando na Famia Planea. Mi ta un EAC officer ku ta enserá Information, Education and Communication. Esei ta enserá ku por ehèmpel mi ta duna charla na e skolnan riba diferente tópiko ku tin di ber ku salud seksual en general i reproduktivo. A yuda clientenan na oficina den cualkier pregunta cu nan por tin y haci entrevista cu Carolina. I love that! Sí, e ta inclui esey tambe. Yes, totally, totally. So, mi ta kere sowieso Famia Planea no ta un nomber nobo pa pueblo di Aruba y mi ta kere cu diferente hende conoce Famia Planea di diferente forma. E ultimo añanan sowieso boso a revamp e manera tambe con con boso ta educa, con boso ta trece awareness, informacion y fonan na scolnan, na hobennan pero tambe na adultonan. Anto un campaña cu ya tin hopi aña si y mi ta kere cu ta e e un di e e cosnan cu nos por awoki link tambe na carnaval, temporada di carnaval ta e campaña di Ami ta Dicidi. Giselle, bo por conta nos un tiki di e campaign di e aña aki y pakico esaki ta e tema dje aña aki? I mean, y'all see students, teens and the people every day, so tell us. Bon, ami ta disidí ta un un mass behavior change campaign, dus bo ta wak kiko ta going on vooral entre nos hobennan, anto bo ta purba capture esei i pa hasiele bespreekbaar. So hopi biaha tin konan gaande, pero bo no ta papia di djele. Anto e ori pa lokual ta ami ta disidí binti 25, nos ta focus ariba lokual ta enfoká na duna bo mes e second chance. So ora nos ta papia di second chance, hopi biaha bo ta duna un otro hende. Pero bo ta super hard on yourself ku bo no ta duna bo mes e balor pa rekonosé e bèrdat ku bo a hasi un eror òf ora ku bo rekonosé esei kon bo ta hasi pa sigui. Nos ta traha ku hopi hóben en bèrdat nos ta topa kasonan diario vooral na e skolnan sekundario ku nos ta bishitá konstantemente. Anto ora nos ta bisa oke ban enfoká riba esei, ban rekordá ku it's oke pa hasi fout pero bo tin ku pick up yourself. I sa tambe ku tin hendenan ifó, tin profeshonalnan ifó ku ta willing pa yuda bo, ku ta willing pa skucha bo, pa asina bo sigui padilanti i logra un meta ku bo tin pone bo dilanti. Paso, honestamente, konstant nos ta tende di lokual, por ehèmpel, ta mental health, hóbennan den depreshon, hendenan ku a kai den un dip, anto nos no kier pa e hóbennan keda den e dip ei. Pick up yourself i bo por, bo por logra e metanan ku bo ta pone bo dilanti. Sa ora bo sa ku bo tin hende i fonan ku ta willing pa skucha bo, ku ta willing pa yuda bo. Korekto. Sin so pa e hendenan ku no a wak e e video di e aña aki mi ta bai sketch it a little bit. Pero basically e ta hobennan den pauze na un skol anto un mucha homber ta yega skol anto tin un grupo di mucha muher sinta nan ta friends I'm assuming anto nan ta bezig ta wak algo riba e telefon anto nan tur ta hari. Ora ku mucha hòmber drenta, eventually bo ta wak ku mucha hòmber su mental health ta decline, su puntonan ta bai abou, eventually e ta buska sosten, anto e ta bo ta wak e ta get better, su puntonan ta hisa bek. Den un kombersashon previously ku ku Evelyn off the record of ya off camera, e ta ta konta mi ku un algu ku boso ta mak mi hopi i we have been talking about it, by all means necessary Carolina mas biaha ta e E bullying ku ta pasa online, no solamente ku adulto, pero ku hóbennan tambe. Anto ora nos ta papia di kontenido, ya, explicit eigenlijk, dus ku bijvoorbeeld nudes ta wòrdu manda rònt, e tin un nòmber tambe, even though si un hende ta hasiel aktivamente ku e meta ei òf no, pero e yama revenge porn, ku ta ègt ora un hende ta rabia, un pareha ta kibra, whatever, anto nan ta spread esaki. Den hobennan esaki because their brain is not fully developed anto mi ta kere nan no ta nan no ta pensa riba e danger inmediato ku esaki por kousa esaki ta kom voor masha hopi mes. Hopi. I e skolnan are having a real hard time. Si, masha masha hopi mes. E ta algo ku nos ta tende basikamente tur dia. Di por ehèmpel di un hoben ku a manda un potret pa un persona. Anto hopi biaha esei nos ta papia tambe, ku hopi biaha e persona ei ku bo a manda por ehèmpel e potrèt òf e video, e no ta un random stranger. No, no, no. E ta un hende ku bo ta ta kòmbersando kuné, ku actually a gana bo konfiansa, ku bo ta sinti asina comfortable ku bo por òf ku bo ta sinti ku bo por mand'é sierto kosnan, anto nèt e hende ei ta esun ku a faya bo. Por ehèmpel, manera bo a splika den e clip di Ami ta disidí, Anto nos a kies bewust pa ta e mucha homber ta esun ku por ehempel a manda e mucha muher a pidié e un video di e e dia promé anto e mucha homber ta mand'é pasobra atrobe nan ta nan ta bezig ku algo nan ta nan ta ta bezig pa build un relationship ban pone Ta asina basilando nan ta basilando nan ta basilando anto el a konfia ku el a manda e mucha muher esaki anto dikon nos a hasiel e bewust pa E mucha hòmber ta esun di manera oh my God paso nos ta haña e kaso ni ku hende hòmber mucha hòmber tambe ta haña nan mes den e situashon paso hopi biaha ta pensa ku no ta hende muhé so no. Si nan ta dòm bo no ta siña e ta e ta e punisher tambe ku nos ku nos community ta hasi riba e mucha muhé siendo ku dor di no address e realidat ku mucha hòmber tambe ta pasa den. Sí. Anto hopi biaha bo ta haña e kos di e mucha hòmber, oh no, amo a hasi esei, mi no por bisa niun hende, pasobra nan ta bai tenta mi. No, e ta pasa ku tur hende, hende muhé, hende hòmber, e ta kon pasa ku tur hende. I nos a enfoká tambe, por ehèmpel, den e parti di e counseling, so bo ta wak ku e mucha hòmber na e momento ku e situashon a pasa, el a kai manera di un dip, ku el a. Reach out pa asina por haña un counseling, cual esey tambe ta hopi importante. Sa cu bo por busca ayudo. Ainda toch bo ta haña hendenan cu tin berguensa, paso no nan ta bay judge mi of oh my God ken nan ta bay conta, siendo cu nos tur cu tin bijvoorbeeld cierto trabounan nos tin un beroepshouding cu nos tin cu nos no por bay sinta conta riba. Riba kaya kiko a pasa. Dus nan pa e hendenan sa ku. ey, it's okay pa busca ayudo. Y mi ta kere tambe e ta e ta por ta lenguahe cu cu hobennan ta custuma cu nele, no? Pasobra si mi pensa bijvoorbeeld un clip asina, no? Entonces si por ta bo ta den un un environment unda cu adultonan semper ta bisa mane un voorbeeld el a pasa cu otro hende enton nan ta bisa algo mane, ah wak e ta sinta hasi cu e kens dushi p'esei ta pasa ora cu bo no ta anto Then it happens to you, anto e riba ta bai ta mane, sea ami no tin gana di bai konta e mesun adultonan aki pa nan bin grita mi bisa mi ku mi ta kens, anto ku mi ta stupid, ki mishi ku mi ta manda kos, etc. Siendo ku manera bo ta bisa e ta kosnan ku ta pasa, I kid you not, mi a gradua for di kolegio mas ku un dekada pasá, anto mi no ta lubida nunka mas e tempu ei ta tin blackberries, anto nos tabata on the rise di manera social media e no tabata locual e ta awendia, pero nos tabata very much on the rise, e tempu ei tabata tin mayoria social media platforms, pero bo tabatin hopi communication bijvoorbeeld through BB pen and stuff like that. Anto e tempu ei caba e cosnan aki tabata un issue, right, e sexting, anto anto mi ta pensa in the meantime toch nos no a figure out con nos ta cambia nos language around it. Mi no ta lubida nunca mas dat tin un situacion hopi facioso na school cu echt bira manera un very big deal anto e cos a bay na radionan anto e ta hopi ya el a crea el a crea sensation na pais Aruba anto e cantidad di di hende grandi cu ta ta yama anto shame e hobennan aki cu a go through this anto mostly shame esun cu a manda e content versus esun cu a share e content, right? Pero in in all of that ta tin adultonan cu ta ta yama y bisa tambe mane mayornan bo sa nos por nos por keda shame muchanan y hobennan pero esaki ta e mundo nobo anto bo por bo por keda bisa nan no haciele but it's probably going to happen anyway anto di con bo ta prepara nan pa esaki anto esaki ta locual mi ta wak bek den e E campaña aki cu boso no ta bisando nan mane no manda content, don't be stupid, don't do that, pero boso ta moving away from that, anto con bo ta bay om cu na momento cu e bay fout of cu na momento cu ya e confiansa worde kibra, anto na momento cu si cu e go south south, you know. No, basa Famia Planea no ta e organisacion cu ta bisa bo no haci esaki, no kico of esaki bo tin cu haci. No. Nos semper ta brinda e informacion di ok, nos ta hopi consciente cu locual ta e edad di pubertad. Nos por bisa please tene cuenta cu tal tal cos, pero nos ta hopi realistico cu esaki ta e edad cu e hobennan ta explora. Things are going to happen. Things are going to happen. Ban purba di evitá pa e happen, pero si acaso e pasa, kiko bo ta hasi next? Anto esei ta algo ku nos ta enfocando masha hopi mes riba djele, pasobra nos ta haña hobennan ku, por ehempel, ami ta haña masha pret mes, ku mi ta drenta por ta un local, ay no, jefrouw di famia planea atrobe, jefrouw mi a haña jefrouw den zesde kaba, mi di ah hopi bon, dus e ora ei kono ku mi bai papia ku bo awe, Bo ta supos di kòrda, Ay, jefrou di bai nan ta kòrda kiko mi a bista ayera. Mi di, Awel, p'esei nos t'ei, pa nos, Ripití pa gana. nos ripití e storia, pa nos konta kosnan erbei. Anto pa bo kada bes siña algo nobo, bo hinkele, bo sa, pasobra e ta bai keda hang somewhere den bo kabes, ku ora bo haña bo den sierto situashon, bo ta bai evaluá kiko bo ta hasi. P'esei e ta yama Ami ta disidí. Nos ta haña zundra di, oh, kon bo skementa, ami ta disidí, e ta mucha, e mucha ta yòn ainda. Pero tin sierto desishonnan chikito ku na e momento ei e ta kis si e ta hasi así òf no. Por ehèmpel, nos ta usa social media. El a haña un friend request di un hende ku nooit van gehoord, nunka el a wak. Na e momento ei e ta disidí si e ta asept e request ei sí òf no. Si e haña un link straño den su inbox di Instagram, e ta bai decidí na e momento ei si e ta click e link ei sí of no. Bo a menciona por ehempel locual ta sexting, tempo di BP pin, pero si nos bai un tiki mas prome, e ta ta full un ting riba Facebook. Vraag en aanbod, bo ta ta haña yen di e storianan despues of through emails. Ami ta kòrda, ami ta ta yegi haña mailnan ku potretnan di manera si wak tal tal hende den komunidat. Oh my God. Mane mass emails, mi ta mi ta kòrda ku ta ta òf mi a wòrdu kontá ku e tempu ei ta tin mane mass emails ku ta wòrdu mandá ku mane redo. Oh my gosh, that's like Anto pero sí, it's it's been around a while. It's been around a while, anto awor aki e hóbennan ta den e époka di social media, Snapchat ta e ko mas usá pa algo asina pasa. No, pasobra e ta delete of despues ku nan hapi'é, pero atrobe kòrda ku tin screenshot, kòrda ku tin yen telefon sofistiká na e momentonan aki ku ta graba henter bo conversation, dus e por keda einanan. Once it's out there bo no ta den control di dje 100% mas. Bo por bo por purba tin confiansa, anto berdad na manera paisnan grandi bijvoorbeeld tin leynan rond di cierto cosnan, right? Dus unda cu bo por echt manera bisa un hende e content ey ta di mi anto bo no por mishi cu nele, pero nos mester realistico cu na Aruba por ta nos no tin e mesun safeguardsnan legalnan ey, dus Ya, Uri, you, you need to be aware ku Sí. tin un tiki mas precautions ku Sí. bo tin ku tuma. Sí. Ujú. Por ehèmpel tambe, esei a no, mi ta, mi ta gusta hasi esei di duna ehèmpelnan. Ujú. Pasobra hopi biaha tin e pensamentu, no solamente hóben pero adulto, ai esei no ta bai pasa ami. Manera mi sa kaba e kos ei no ta bai pasa ami i yet e por pasa tur hende. Des esei ta algu ku nos ta hasi hopi di duna ehèmpelnan di kasonan ku nos sa ku a pasa di Ok, sierto desishon a wòrdu tuma, sierto konsekuensia a bin ku nele, kon kapabel abo lo ta si abo haña bo den e situashon ei? Hopi biaha nos ta hasi e komparashon ei i bo ta wak na e reakshon di e hóben di manera, ok, pera, mi no a wak di e banda ei òf mi no a pensa ku e konsekuensia por ta asina pisá. Entonces esei nos ta nos ta focus riba dje di pensa un tiki mas leu di kiko abo lo hasi si bo haña bo den un sierto situashon na e momentonan aki. Mi ta mi ta skucha algu opiná e Cislendes ku bo sa hasi exercise di pone bo mes den otro sapato or consider situations ku manera bo ta bisa mayoria hende por ta haven't even thought about and if they have pasobra nan a skucha algu nan ta bisa pff could never happen to me. Prome ku nos kuminsá nos ta papiando tambe di bijvoorbeeld e e what should we call it e e e break ku ainda tini pa hende ta konsiente di ku nan choices tin un consequence anto kiko ta den bo man pa minimize e consequencesnan. Mi ta gusta ku boso semper a bisa there's no such thing as safe sex, there is safer sex, anto mi ta haña esei ta hopi importante pasobra e ta hasi hende conscious di esei. Pero ku ainda bo tin bijvoorbeeld ku hende ta bisa ok ami ta disidí, bo sa mi ta sinti mi empowered or whatever, mi ta mi ta den un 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 relationship tin i whatever ku e guy aki pa un tempo kaba mi ta kere mi ta mi ta ready. Anto despues ta bin e conversacion di ok e no ta djis ku bo ta disidí it's I'm ready for it to happen but then kiko ta bai pasa ora ku e pasa, right? Anto e ta from the very basics di condom use, di have you been tested si of no, boso ta ègt hasi boso best pasobra mi tin ku bisa ku boso ta ègt hasi boso best, boso tin full un condom menu, boso ta ègt purba di hasi e conversacion rond di protective measures nan mas accesibel posibel, financially accessible as well, nan ta un florin, dus mi no ta lubida e cos ei nunca mas, basa. Anto asina mes bo tin ku hende ta ta haña esaki un tiki fastioso. Kon bos ta ervaar esaki ora ku bos ta tene kombersashonnan over di e e real life scenariosnan na momento ku bo sa ku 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 bo no tin e ya e zelfvertrouwen pa bisa hey bo sa mi a bisa bèrdat ku mi ta willing pa hasi esaki pero Ya ku bo no kier protege bo mes then I don't want to. Kon esaki ta bai? Nos sa haña, sowieso no ta tur hende ta open about it, pero nos sa haña esnan ku ta konta nos ku bèrdat nan a yegi haña nan mes den e situashon ei i tin ku ta bisa di bèrdat manera ya el a bisa mi ke no tin protekshon pero Mane mi ta ègt stima e persona. Anto si mi mester bis'el e no, por tant mi no ta bai tende di dje mas, dus nan a haña nan mes ta hasi algo ku tòg nan no tabata konfortabel ku nele. Anto despues nan ta realisá di manera, oke no, esaki this is not it. Ori nan ta stand nan grounds di manera, oke, si no tin un protekshon, nos no ta bai hasi esaki. Lokual ta. Ami ta disidí, nos ta kombiné ku charlanan na skol. Toevallig e siman aki nos ta na vários di e skolnan sekundario. Anto nos ta hasi e pregunta di bo ta bo ta even papiele, bo ta puntra e persona kuantu persona bo a yega di tene relashon seksual ku nele? No juffrouw, bèrgwensa! Òf hopi awkward esei ta. Mi ta manera e no ta awkward, e ta gewoon pa bo sa. Kiko bo ta bezig ku nele. Awor, por ehèmpel, si e persona bisa bo ku no, ta ta dos hende, pero bo no ta sure about it, gewoon bai tèst. Bo por hasi esaki via bo dòkter di kas, bo por hasi esaki via DBZ, e ta asesibel pa wòrdu hasí. Anto, den nos presentashon tambe nos tin manera un pùzel ku nos ta splika, oke, imaginá un rato abo ta e persona kinan, Bo nunca tene relacion, pero bo ta papiando cu un otro persona, e si ta tin tres otro ex prome cu bo, por ta e ta conta bo berdad cu e ta tin tres, cu niun di nan el a tene, el a proteha su mes. Bo sa con grandi bo chance ta cu maybe bo lo por pega cu algo? Osea e tres nei tambe por tin a person. Anto esei ta e cos, no? Cu nos papia di esei tambe, e ta cu e, even si if it's just one, e. Si e un hende ei no a protegé su mes, e no ta den control di e un hende cu el a tene relacion cu nele. Anto e un hende ei no no ta den control, right? So e ta ami ta hañele hopi apart, vooral den adulto. Mi ta mi por imagina cu den hobennan e ta un tiki mas eng, pero ora cu mi ta scucha adultonan cu. Ku no ta haña e konversashon aki un konversashon normal pa bisa hey bo sa bo no mester saka un buki pa mi konta mi what you have done in life not my pero ami si kier sa how often do you test even si nos bo ta exclusive even if you haven't done anything with anyone pa sinku aña mes I don't care that's not it gewoon I need to know, right? Awo den hobennan mi por imagina cu e e bareranan, como adulto mi mes por yama traha mi afspraak, op zich como hoben tambe by the way, mi ke corda tur hoben cu there is some some room for you to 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 call your own physician, ya bo dokter, bo sa bo por puntra, nan tambe tin un un plicht pa tene cosnan secreto no ta e palabra, pero pa tene nan confidencial. Pero mi por imaginá tin mas bareranan, anto eri juist mi ta pensa you should be a little bit, bo sa, mas duro riba e e e pida di ku mi no ta bai hasi esaki si mi no ta sinti mi safe. Pero atrobe esei ta bai bek na e confiansa cu nan tin cu nan mes, e self esteem cu nan tin cu nan mes, right? Kico por ta ta past experiences nan cu nan a yega di mak mee, si nan ta empowered pa bisa mi ta pone mi pia abao anto that's it, mi no ta worry si bo no ta gusta mi mas, si bo ta ghost mi awoki mes, right? Mi balor ta keda mi balor, tur esey ta hunga un rol. Sí. Como hoben vooral Bo ta pasa den asina hopi kos, emoshonnan ku ta keda kambia mientras ku bo ta krese. Anto esei ta un parti hopi importante ku nos ta bezig ta focus riba dje e aña aki di e self love, e self esteem, e self confidence, e para ariba bo no. Si bo no ta konfortabel, si bo no ta sinti bo sigur, bisa no. I algu ku nos ta enfoká tambe riba dje ku, por ehèmpel, E por ta ku bo a bisa sí op gegeven moment, tin un sunchimentu, tin un brasamentu, anto nèt ora e akto ta bai sosodé, bo a bisa nò. E ta oké pa bisa nò na e momento ei tambe, even ku si un ora promé bo a bisa sí. I e hende ku bo ta kuné na e momento ei tin ku respetá e nò ei. Ku si na e momento ku e no ta respetá e nò ei, alehá for di e situashon. Esei ta algu ku nos ta papiando masha hopi mes ku e hóbennan i bo ta ripará na e reakshon ku nan ta manera, Sí, Bo ta e kara, e ekspreshonnan i ora nos kaba ku e presentashonnan nos ta haña e pregunta di manera, Oké, tal tal kos a pasa òf mi a haña mi den sierto situashon, kon mi por hasi despues? Anto nos semper ta hasi ku di, Kiko abo ta pensa? Konta mi, konta nos kiko abo ta pensa. Anto bo ta wak ku eigenlijk den nan kabes, manera patras einan, nan tin un kontesta, pero nan djis tin e miedo pa esei. Anto e ora nan ta haña e. Reassurance almost. Sí, sí, ku bo sa kiko bo tin ku hasi. No tene miedo, kere mi ku bo no ta bai ta e promé. Ku por ta ta bai bisa no and that's okay. Ni e ultimo, by all Ni e means. ultimo, si, korekto. Anto mi ta kere ku esei tambe ta bai bek na na kon konfortabel nan ta pa papia e kosnan aki ku otro hende. Anto otro hende bien peers por ta, pero tambe ku trusted adults, no? Mi ta ripará ku ku hopi hóbennan tin hopi moeite pasobra nan ta pensa pasobra souiso shame etc. Òf por ta nan a purba di papia ku un peer pero nan ta sinti ku nan no por relate. Anto na ki momento nan ta konfia riba un adulto vooral ora algo pasa ku bo ta bisa hey that was really concerning. Anto other than manera locual cu bos ta haci cu ta ripiti gana basically, kico ta otro cosnan cu bos ta bisa e otro adultonan den hobennan nan bida por haci pa nan semper por sinti cu hey bo sa even though por ta bo haci un fout of bo haci algo cu manera you shouldn't have done of bo allow algo cu achteraf bo a bisa oh my God I shouldn't have of mi no ta sinti bon afterwards cu nan por bin seca seca Seka abo komo mayor, seka abo komo komo tanchi òf omo òf bo sa jufrou, meneer ku nan ta konfia pa bisa hey algu a pasa ku I didn't really like. Si, mi ta kere nos tin ku kuminsá na ta be open ku kon nan ta pasa. Nos mester ta un tiki mas, nos mester un tiki realístiko ku mare tur kos por ta perfect pero E no ta. Anto nos mester duna espasio pa por papia. Hopi biaha un hoben ora e pasa den algo e sa kiko e tin ku hasi next, pero e e djis kier e espasio pa e por papia sin ku un hende ta bai bis'é, pero m'a bisa bo. Of, ya, si bo ta tende. Anto nan ègt. I esei nos ta ripará masha hopi mes ku nan djis kere espasio un rato pa por uit nan mes. Anto nan mes ta bin ku sierto solushonnan òf nan mes ta bin ku sierto konan. Dus mi ta kere nos tin ku kuminsá na esei, na be open pa skucha. I atrobe no kore husga paso tin hobennan ku ta haña nan den sierto situashonnan paso nan ta wak un otro hende òf nan ta sinti ku Esei nan tin ku hasi pa nan wòrdu mirá. Anto nos mester ta un tiki mas konsiente di esei eigenlik. I agree, I agree. Mi tin ku bisa ku mi mi ke remind tur hende tambe ku even though nos tur a pasa dor di hubentut e ta hopi importante pa nos ta realístiko ku that devastating feeling ku nan ta sintiendo ku mundo ta kabando ta ègt sinti asina pa nan. Anto nos tin e tendensia komo adulto after the fact pa bisa manera oh my God that was not that bad òf bo sa ku e drama ei ta just drama anto e no ta asina serio anto wara ora bo bira un adulto anto bo tin ku paga bills anto e ora bo ta bai wak kiko pero na e momento ei esei ta nan realidat esei ta nan bida anto kon nan ta sintiendo dor di e E cambionan di hormoon, e cambionan di nan cerebro, tur esey, esey ta the worst case scenario. Anto esey ta e cos di mas intenso y mas erg cu ta pasando. Anto mi ta kere cu having that reminder ta hopi importante pa ori bo por allow e space pa nan por ta papia den un tono hopi catastrofico ora cu nan ta bisa algo. Wanneer nos ta haña e bishita ei na oficina di juffrouw sa kiko a pasa? Oh my God! Anto nos Mi ta bai muri! Of konta nan nan storia. Of nan ta hasi, actually nan ta hasi nan afspraak anto bin oficina y konta nos. Of nan ta hasi uso di locual ta nos servicio di online counseling cu ta binticuater shete. I I mean binticuater shete. Nos ta haña message dos ora di marduga di ok bon dia bon tardi mi no sa si ta un meneer of un juffrouw ta bai lesa e message aki pero tal tal cosa kabi pasa ra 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 ah ok anto ora kaba nos ta bo ta hasi e pregunta di pero ok kon ami por yuda bo no mi djis mester tin un hende pa skucha mi ah ok dus esei nos tin ku kòrda ku nos tin nos online counseling tambe pasobra tin hopi hende ku ta sinti hopi uncomfortable ku tin un hende nan dilanti sintá ta wak nan òf manera oh my God e jufrou konosé mi mama òf e konosé mi tata òf no no mi ke sa mi wak e mas biaha na mi skol ori nan ta hasi uso di lokual ta e online counseling pa asina nan hasi nan pregunta nan konta algu ku a pasa ku nan òf just pa informashon di ok. Sí. Of mi amiga, mi ta puntrando pa mi amiga ku a mira ku por ehèmpel su discharge a kambia di koló. Esei ta algo erg? Oke, si bo ta mira ku bo discharge a kambia di koló, bai dòkter. Djis bai dòkter pasobra bo bo no sa kiko e ta. E no ta algo ku normalmente bo ta wak. Bai bo dòkter. Bisa bo amiga bai dòkter. Awor nos ta kon usa e meun palabranan. Sí, klaro. Bisa bo amiga bai dòkter. An, oke, awel mi lo hasi esei. Hmm, a kier ta pa bo amiga. Dus einan bo ta ripará ku tin biaha asta online ku bo no ta wanda, nan ta sinti un tiki uncomfortable, pero yet bo ta, nos ta make it e conversation pa e sinti comfortable ku nan tin e konfiansa ku ok, mi sa ku mi por aserká famia planiá i semper nos ta purba di tòg konvensé e hóben ku ta bisa bo ku oke, mi no a bisa niun hende ainda, pa nan hasi e kòmbersashon ei bespreekbaar ku nan mayornan òf ku un adulto ku ta hopi mas serka di nan pa e ban pone ku e bala sigui lora pa e kòmbersashon ei wòrdu hasí pa e situashon no eskalá. Anto mi ta kere ku having trusted adults ta ègt algu ku ta asina importante. Anto e ta uno ku bo ta bewust ku bo por ta un trusted adult, anto ku bo ta hasi e effort pa bo ta un trusted adult. Unda ku idealmente, klaro, bo lo kier pa mayornan wòrdu konsiderá komo trusted adults, pero semper ta bai tin e momentonan ku tòg un parent ta bai un tiki eng. Dus, ami tin nele ku komo komo tanchi bai, oh mi si mi tin ku zundra mi ta zundra. Mane ai bo sa mi ta ègt tin dianan mi tambe ta mane por ta mi a ripití gana dies biaha kaba anto e dijasun biaha mi ta mane mi no ta bai ni ripití mi a bisa bo mi a bisa bo anto esaki ta konsekuensia anto that's it bo sa mane not today. Pero bo ta hasi bo best pa krea un espasio i e no ta solamente ku bo ta duna nan un espasio pa papia pero e tambe ta Ku bo ta hopi bewust ki lenguahe bo ta usa diariamente. Kon bo ta papia di un otro hende pasando dor di algo. Bo ta show empathy si of no, of bo ta papia ku judgment over di un otro situashon si of no. They listen. Even though bo ta wak riba nan telefon, nan ta manda un kos ku mi nan ta wòri ku bo nunka, nan ta hera nan tin airpods den nan orea kesei nan, nan sa. Nan sa ken ta judgy, nan sa ken ta mas open, nan sa ken nan por konfia. Nan sa ken ta e tanchi ku ta konta tur hende e redo di tur hende. They know. Sí. Nos ta nos ta purba tur dia di ta hou nos mes bezig ku wak kiko ta pasando bou di nos hobennan. Kiko nan ta bezig kuné, kua app nan ta bezig ta usando. Pasobra nan ta sali konta bo par di kos ku anto abo no por hasi kos di, huh? Di ki bo ta papiando? No, pasobra ora bo ta pèrdè nan. Dus nos ta ègt purba keep up with the trend di ok, kiko nan ta bezig ku neli, di kiko nan ta papiando. Por ehèmpel, bo si bo bai duna voorbeeld di si, si bo bai sali, bo bai choose a name, kòrda kiko pa bo no bai bebe ki, choose a name, di ki juffrouw ta papiando? Dus ami rato rato ora mi ta papia di si, pero e amiga ei ku ta yama bo pa bai teen party so, Of e ta bisa bo ku e ta yuda bo ku bo les. Kon juffrouw sa di tin party? Kon bo gemen kon mi sa di tin party? Pasobra mi ta bai, oh my God, esei no ta pa juffrouw! Klaro ku si! Dus un harimento den klas paso, oh my God, e juffrouw di famia planea sa ku tin un tin party. Klaro nos mester por sa paso di esei nan ta papia. Anto pa nan wak ku bo ta komprondé kiko ta pasando bou di nan na e momento ei. I komo parent mi ta sinti ku mi ta komprondé ku bo no por tin shen wowo tur kaminda, I understand that, pero you should be invested though as much as you can anto ta op de hoogte di kiko ku bo por, right? Si bo ta bisa ok mi no ke pa mi yunan ta on the apps of whatever si no kier men ku abo no mester sa kon e apps nan ta function so chances are ku nan ta bai skol anto e friend ku si mag tin un smartphone anto si mag tin the apps e ta hopi facil just create un account anto you will never know about it dus ta miho pa bo sa kon e apps nan ta traha anto Ya. Apps ta uno y e weganan cu por ehempel nan ta hunga riba PlayStation. Ami no ta bay lubida den mi seis añanan na famia planea ta tin un first for everything. Mi mester a bay duna un presentacion den tweede klas basisschool. Tweede klas basisschool. Dus nos ta papiando di muchanan di un shete, ocho aña. Anto. E docente ta ta splica cu por ehempel e ta ripara cu e muchanan tin cierto actuacionnan cu e no por comprende ta di unda esey ta sali. Dus ora mi a bay duna presentacion y el a ripara cu nan ta papia masha hopi mes di di Nintendo, di PlayStation. Dus ok, ora nos ta hinca un presentacion den otro, durante e presentacion a bin figure out cu e muchanan aki di shete, ocho, nuebe aña ta hungando por ta un Call of Duty. Ta hungando GTA. GTA, Call of Duty, GTA sowieso ta 18 plus. Sí, nan mi quier a bisa, nan tin manera parental control y parental advisory signs and stuff, but yeah, uh-huh. Sí, GTA por ehempel ta e tipo di wega cu facilmente bo ta subi den auto y bay yega un strip club. Sí, yen palabra malo. Yen palabra malo, bo ta wak e motion di e auto, but Anto e ora mi ta papiando anto ku e mucha a bisa, no pero juffrouw mi ta hunga GTA, pero ku ken bo ta hunga GTA? Ah ya, mi ruman ta hunga GTA, anto ora e bai drumi mi ta sende e e playstation anto mi ta hunga. Of ya ku mi ku mi ompi of ku hmm ok. Anto e juffrouw ora nos a kaba e juffrouw ta manda bo por splika mi kiko ta GTA? Dale, sí, por spliká bo. Ora mi a splik'é, e di, oké, no, esaki nos tin bai hasié bespreekbaar den oudersavond, pasobra no, e koki no por. Dus, atrobe, purba ta un tiki konsiente di kiko nan ta bezig ku nel. Pasobra e juffrouw ta ku mi, ami no ta sa ku nan ta bezig esei. Mi di, awel, por ta dor di esei tin sierto actuacionnan ta going on of bo ta scucha nan ta papia di cierto cosnan so esey nan ta bezig cu nele. Dus si, dus esey a bira un conversation despues den den oudersavond di ok bo yu di shete ocho aña ta hungando GTA. Anto please bai bo por gewoon subi YouTube anto bai wak un video di un hende cu ta hunga e wega anto bo lo realize real quick pakico bo yu di shete ocho aña should not be playing that game right anto esey ta e cos cu Nos tin e tendencia pa pa gewoon cera di biaha, right? Si bo scucha algo y bo sa even though si bo ta un parent of si bo ta bo ta djis un adulto cu ta rond di hobennan of mucha, bo scucha algo y really do not know what it is, nos tin e tendencia, mi ta bisa nos por ta adultonan un tiki mas grandi, di manera ah mi no por keep up cu e lenguahe of mi no por keep up cu e palabranan, whatever. Look it up even pasobra e por ta algo mane koe loko in the sense of ku e ta djis slang pa algo hopi simpel of e por ta ku nan ta papiando di letterlijk un wega online of un app of algo unda ku bo por tin un real danger going on, right? Ta tin un biaha na un skol ku nos a bai duna presentashon mi ta kòrda mi ta splikando algo anto ta tin un mucha hòmber a lanta man. Anto di ku mi, Juffrouw, pero Mike den Sexual Education no ta splika esei. Anto mi di, Who? Sexual, ken? E ta, Juffrouw no sa di Sexual Education? Oh my God. Mi di, dus, E show. Aha, dus ami ta manera, ah, ok. E weekend ei, mi a dedica mi mes pa bai wak. Binge watcher? Binge watch kiko ta Sexual Education, segun mi ahorita tin tres season. Oh, wow. Mi a wak tur e tres seasonnan, anto toevallig par di luna despues nos ta tin presentacion na e school atrobe. Bolbe splica algo, juffrouw Mike atrobe no ta bisa asina. Mi ta wak ke wak. Mike ta sconde den baño. Anto duna mucha conseho cu el a scucha for di patras di un porta di hende ta papia. Dus mi no ta kier bo tin cu scucha di Mike si. Juffrouw a wak ne claro, claro cu mi mester a wak pa mi sa ta kico Mike ta haci cu ami no ta haciendo. Anto e ta full un harimento. Despues e mucha homber ki a bin oficina di famia planea bira miembro y despues el a bay conta na scol di Boso sa kon chel famia planiá ta? Pasobra esei tambe nos ta masha hopi di no, mi no ta bai drenta einan pasobra mi no sa, por ta ta bai zundra mi, por ta ta bai judge mi, e ta bai sinti weird. Anto nos ta traha asina duru pa ora ku un persona, sea ta un hoben òf adulto, na e momento ku e drenta famia planiá kaba, bo sinti bo na kas. Bo sinti bo den un safe space ku Whatever or whenever bo mester un hende por sa cu famia planea t'ey. Y esey nos ta focus ta hopi tambe pa e hobennan y nos ta hopi contento cu ora nos wak cu e un hoben ey a bin y bira miembro. Un par di tempo despues e mes ta bin cu otro hende atrobe. Dus nos sa mani, ok, no, nos ta, nos ta doing good. Nos ta The doing word of mouth is working. Sí. So ayera Planned Parenthood cu ta boso parent parent organization, boso international partner, mi no sa con pa yam'ele pero Planned Parenthood, Familia Planea, boso ta forma parti di e e international body, ban pone asina. Nan a saca algun datosnan pasobra na Merca tabata e siman di condoms, dus ta tin un tiki atencion riba e topico aki. Anto toevallig mi a wak ayera, anto mi a manda bo e pasobra mi ta gewoon manera, oh my God, this is wet. El a val mi op pasobra cu mi por imagina cu cierto di e cosnan cu mi a wak nan nan ta ta come voor kinan tambe. So mi kier mi kier ya papia over di algun puntonan cu nan a menciona cu bijvoorbeeld nan ta bisa cu hopi hende yong por ehempel no ta informa riba e importancia di condom use anto cu esey hopi biaha tin te maken cu e no ta parti di e statesnan por ehempel nan nan mandatesnan pa bo bo tin comprehensive sexual education pasobra bo por tin sexual education cu ta focus riba abstinence cu ta locual nos a papia awor y cu ta gewoon bisa no haci e period anto bo tin unda cu nos ta papia di un educacion comprensivo comprensivo? Mi sa si ta asi unda cu bo ta bisa. Ok, esaki ta tur locual cu por pasa, esaki ta con bo ta bay hacié mas safe posibel pa bo mes, kico ta e consecuencianan cu si bo ta choose A, B or C, right? Con esaki ta na Aruba? Con e ta regla na Aruba? Boso ta afhankelijk di e goodwill di e scolnan of e ta algo cu awor aki e ta e standard? Bo sa, Tòg wèl, nos ta na mayoria skol básiko i sekundario i edukashon speshal. Dus nos ta wak ku mayoria di e skolnan ta hopi open pa ku esaki. Tin skolnan ku nos tin programa jaarlijks ku asina ku skoljaar habri nan mes ta manda e schedule di manera oke esaki ta e dianan ku nos kier pa boso bin. Pa por ehèmpel ami ta disidí nos a manda karta di oke esaki ta e programa ku nos tin anto djis pa òf no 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 pa klarifiká pero pa kòrda ku no ta pasobra nos a lansa e kampaña di ami ta disidí den karnaval esei ke men ke ta pa karnaval so no e ta eigenlik pa un periodo largo nos ta bai kuné te ku aprel. Vooral cu mirando cu april tin campamento, dus e hobennan ta out there atrobe, nos ta bezig cu diferente actividad. High season, high season. Dus e ora por a boek locual ta un charla di ami ta dicidi tambe te cu april, pero si tin un scol cu ta bisa no, ami echt kier esey durante aña, e ta posibel. Anto nos ta focus por ehempel pa keda menciona esey over di e uso di un condom. Ora un hoben bin serka nos, nos ta papia di e antikonseptivo ke ke hasi uso di dje, pero rekord'é ku, por ehèmpel, pildo, inyekshon, no ta protehá bo kontra un malesa transmití seksualmente. Dus, nos ta hinka e informashon ei di e kondom den den lokual nos ta papia kuné tambe. Oke, oke. Mi ta, mi ta contento pa tende esey, Sí. sí. I bo ta haña skolnan spesífiko, pasobra nos semper ora nos wòrdu geboek pa un skol, nos ta puntra kiko ta gande. Oke. Pa nos por tene. Si algo a trigger e petishon. Juist. Aha, Pa nos aha. por hinka esaki den e presentashon òf pa nos por pone èkstra atenshon na djele. Tin skolnan ku ta bisa nos, Please, ora boso bin, hasi un demostrashon over di un kondom. Paso tin skol bèrdat nos mag di nos ta drenta, pero nan ta bisa bo ke esei sí ta bai por ta manera nèt un tiki te. Des e ora bo ta haña e petishon di please papia kon pa even bisti un kondom. Pasobra awor aki bo sa kon pa bisti un kondom? Sí. Oke, kon bo ta habia? Ku mi djente. No, please no, no ku bo djente. E ora nos ta ègt hasi e kos di oke esaki ta un paki kondom, wak e bandanan. Por ta e tin un kaminda spesifik pa bo habié, kòrda wanta e tòp. Dus bo ta haña e petishon ei di please ban spesifiká ariba sierto kos. E right use of. Sí. Sí. Interesting. Well, mi ta contento pa tende si cu, aunke cu por ta e ta varia na na kico specifieke request ta, anto kico nan ta verwacht, pero cu e scolnan ta habri, anto cu boso ta welcomed, pasobra na final di dia ta asina boso ta yega na nan. Dus, ja. Sí. Ok, awo sowieso tambe nos a papia un tiki di esey toch, cu e stigma y e mitonan rond di e e uso di di condoms por pone cu un conversacion ta bira inconfortabel entre dos hendenan, e e cu e ta sinti otro, e no ta sinti mesun bon, all the way to pero dicon bo no ta confia mi, pero acaso bo ta kere cu mi ta sushi of algo asina, dus e spectrum di e e guilt tripsnan ban yama nan asina. Ta sí, anto mi ta kere in between tin bien cos cu nos por inventa tambe. Con aboso ta ervare den hobennan pa purba di cambia e por ta e language, e manera cu nos ta papia over di e cosnan aki? Bo sa toch mi ta sinti cu e hobennan ta hopi mas open about it cu nos ta pensa. Okay. Por ta tin di nan no tin no tin e informacion corecto of ta pensa di manera ay no pero mi a wak un pelicula anto anan nan a huz'el dus ori ami tampoco. No, no no ta paso cu den e peliculanan no a huz'e esey ke men cu e no ta ok. Bo a menciona locual ta e condom menu por ehempel, p'esey nos a bin cu e condom menu tambe. Pa asina nan wak e variedad cu tin pa proteha. Paso semper bo ta tende, ay no, un condom ta laf, e ta kibra e vibe, e ta hole malo, oh my God, e ta sinti weird. Na Famia Planea por ehempel tin cu colo, sin colo, tin e ultra thin cu casi e persona no ta sinti cu e tin algo bisti, tin cu flavor for the fun of it. Dus opcion tin. Excuse cu un condom ta laf eigenlijk e no ta ni valido. No. Anto nos ta bisa nan cu por Y si ehempel bo tin overwege laf e versus e consecuencianan, cu no? e por Paso, tin, aha. juist. Anto hopi biaha nan no ta pensa esey, dus den presentacion depende den cua klas nos ta echt haci e pregunta di kico pa bo ta e acto sexual. Anto bo ta haña e hua e caranan di mane, huh? Kiko pa bo ta e akto seksual? Tin ku ta bisa bo, No, esei bo ta hasiel e ora ku bo ke haña yu. Tin otro ku ta bisa bo, No, esei bo ta hasiel e ora bo ta rabiá ku bo pareha, anto pa drecha kos. Ah, oké. Tin otro ta bisa bo, No, ya, e ta algu ku bo ta hasi ku un hende ora bo ta stima. Dus, nan ta papia di un feeling e ora. Mi ta di, Hmm, oké, interesante pa pa skucha kiko pa boso e ta. Anto, ki konsekuensia esakinan por tin? Unda bo ta hasiel e? Kon juffrouw ke men mi di ta un koko bo ta djis hasi unda ku ta? No! Oh my God! Ora nan ta splika di na unda si, na unda no. Bo ta hasié ku ken ku ta? No. Anto na e reakshon bo ta wak ku nan ta kuminsá pensa un tiki mas leu. Anto oke, imagina un rato awor aki bo tin 13, 14, 15 aña, bo tin ku yama kas na e momento aki anto bisa bo ta bai bira mama òf tata. Kon e reakshon ei lo ta na kas? E kara ku e hóbennan ta pone, anto bo ta wak algun ku ta manera sak kabes, otronan ta manera. I'm about to die. Juist. Anto mi ta manera, ok, por ta boso no ke kontestá mi, pero e kara ta bisa hopi kos, ori boso ta konsiente. Ku de esaki no ta e edat pa bira mama òf tata ainda. Ante e ora dikon si bo ta seksualmente aktivo bo tin miedu di usa un protekshon òf usa un kondom? Ante e ora bo ta kuminsá skucha dikon òf ya mi no sa unda pa bai, mi tin miedu. Ante e ora nos ta duna e splikashon, e informashon kon nan por yega por ehèmpel na un kondom sin ku bo mester tin miedu pa por buska esaki. I tambe nos ta enfoká ku no ta solamente e mucha hòmber tin ku kana ku un kondom, pasobra esei tambe bo tin di manera no ta e mucha hòmber ta huz'el, ke men e tin ku kana ku nele. No, pero abo komo hende muhé òf abo komo mucha muhé bo tambe por tin e male condom wardá un kaminda ku si e mester bisa bo ey mi no tin, mi a lubidá, ay no, abo ta sa ke, abo ta bisa oke tuma ami si tin un kinan pa bo hasi uso di djele. Dus ku e ta ok as hende muhé pa tambe tin e condoms nan wardá. Pa si bo mester haña bo den e situashon ku e ta bisa bo, No, mi no tin, no ta problema, I got you covered. Very good. Mi ta haña hopi importante pa pa papia di esei pasobra nos papia un tiki di esei tambe ku e responsabilidat ta di kada ken. Anto e no ta solamente it takes two to tango, right? Anto si esei pa bo komo hende ta importante e no ta pasobra mi no ta mucha hòmber. No, e ta importante pa bo anto e hasi lokal ku ta den bo man pa bo por sigurá ku esei no ta bira un barrier, ban pone asina. Korekto. Awo, ya, souiso bo ta bisa, no, dus ku ku hende tòg tin bèrgwensa, anto bo ta purba yori di hasi bespreekbaar ku there are different ways pa bo por por ta reduce e sense of shame, sea dor di informá ku e no ta algu embarrassing, anto ku bo sa e empowerment, pero tambe ku tin asina hopi channels ku bo por yega na djele ku por ta bo ta haña un tiki menos eng of of menos embarrassing pero e no ta kita ku tòg blijkbaar e ta algo ku nos ta keda wak ku ku no sufisiente hende ta hasiendo uso di djele pasobra eri bo lo ideally wak un trend ku ta redusí e numbernan di bijvoorbeeld kasonan di di STI's. Lokual ku nos ta wak, mi tin ku bisa, ta ku bèrdat e kasonan di di teen pregnancies nan ta birando ménos òf relativamente ménos. Anto nos por usa esei komo un ya, un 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 trend analysis pa bisa, ah oké, tin un forma di protekshon ku ta bes ta wòrdu usá. Anto por ta bèrdat, por ta mas hóbennan ta usando de pil, prikpil, etcetera, pasá. Pero e no ta korelá ku e sifranan di STI's, por ehèmpel. Si nos wak bijvoorbeeld ku e e sifranan ku Merka a share ku mi a haña hopi apart ta ku na 2023, por ehèmpel, e kasi mitad di e STI casesnan nobo Ta bou di hóben. Ta bou di hóben. Mitad! That's like hopi apart. Sí. Considering kon grandi e e. E lugá ta. Aha, y y cuanto adulto, bo sa e gap di ta un hoben, dus di diescinco pa 24, nos ta papiando di un edad un par di aña so versus full adulthood, right? Um, bo a bisa mi cu na Aruba helaas tambe e trend ta cu tin un tiki mas cifranan, dus cu bo lo kier wak esey menos, pero it's not necessarily happening. Um, Kon aboso ta wak i kon boso ta ervare? Bo sa, nos mes na famia planea, por ehèmpel, ora e hóben bin òf e adulto, nos semper ta konsehá pa usa un kòndòm tambe. Mi a bai duna mi kolega un tiki huiswerk djis pa mi por wak kon e sifranan di aña pasá tabata. Anto nos a sera binti 24 ku un total di uso òf ku nos A repartí 34,838 condoms. Wow! Esei ta mas halto ku lokual ku nos a sera 2023 kuné. Pakiko? Paso kada bes ku un hóben òf un adulto bira miembro serka nos, nos ta bis'el kòrda. Bo ta usando pel, bo ta usando prekpel, pero esei no ta proteha bo kontra STI's, STD's, dus please hasi uso di un kondom tambe. I pa e hobennan e ta hinká den nan zorgpakket. Ok. Dus e hoben entre 14 ku 20 aña ku bin famia planiá ku bin ku su AZV e no ta paga pa un produkto antikonseptivo, e no ta paga pa kondoms. Pa mucha hòmber esaki ta konta mesun kos, nan no ta paga pa kondoms, mas ku klaro nos ta bisa nan nan ta haña un kantidat pa aña. Ok. Una bes ku nan pasa e kantidat ei, kual no ta pasa hopi, nan por semper kumpra adishonal. Entonces e esunnan ku ta mane un florin. Un florin, si. Bo por bisa un florin, korekto, so nan ta haña den paki di seis pa seis florin. Ok. I nos ta mirando mas i mas mayornan ku ta bin serka nos i Nice, bisa, ok. Bo sa kiko? Mi tin un yu hòmber, e no ta papia mucho ainda di sierto kono, pero E ta, mi sa ke ta papiando ku un persona. Anto we want them to be prepared. Sí. Dus kiko nan ta hasi? Nan ta kumpra un kaha. Nan ta Oké. letterlijk kumpra un kaha, nan ta, anto nan ta ègt splika kon nan ta hasiel. Ku por ehèmpel den un kashi nan ta ponele ku e ta keda den fresko, solo no ta dal riba dje, e no ta den kalor, e ta keda den su fresko, ku una bes ku e hoben mester di dje e sa ku einanan ta un spot ku e por haña su condoms. E úniko kos ku nan ta pidi ku ora e ta kaba, please avisá pa nos por restock e pa bo. Kual ta un trend ku mi ta haña hopi nice, paso por ta bo no bo no ta papia kompletamente ainda Kual lo ta ideal, kual lo ta ideal, pero pero. tin un way, nos ta yegando halfway ku otro. Anto di boso encourage parents ora ku nan ta bin pa i nan ta konta boso esei, bende great y'all are doing that, should we incorporate a conversation too? Sí, of ora nan ta hasi e, e nan ta yama pa un afspraak pa please papia ku mi yu over di sierto konan, señora of meneer ta keda kuné? No, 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 keda kuné. Keda Let's kuné. all have this conversation. Sí, por ta nos ta kuminsá e sesi un rato ku e hóben, despues nos ta bisa e mayor pa join un rato, pa e ora ei uno e mayor tambe sa ki informashon e hóben ta hañando i pa nan 12 ora por sigui ku e kòmbersashon por ta na kaminda pa kas òf ora nan bai kome promé ku nan drumi pa e ora ei nos sa ku tur hende ta riba e mesun liña. Love it. Um, Ghislaine, I love talking to you, pero mi ta wak e tempo. Anto, our Hello, hour esei- is almost up. Esei a bai fast. Sí, pero mi kier a puntra bo, awe ta lighting parade. Anto, nos mester ta realístico ku Sowieso carnaval mi ta sinti ta indeed mane un un high season na modo di bisa. E ta logis tin tin hopi components cu ta contribui na esaki, pero lighting parade specifically mi ta kere cu ta haciele mas accesibel pa algun hobennan pa nan por disappear. Pa un rato, kiko ta un konseho ku bo por duna na hendenan skuchando, si e ta un adulto òf un hóben mes, pa keep in mind riba dia di awe, riba e anochi di awe? Souiso, karnaval ta un periodo ku hopi di nos gusta, nos ta hopi mas out there. Atrobe e ta un momento bèrdat, karnaval bo ta sali pa enjoy, pero kòrda be safe, kòrda riba e konsekuensianan ku kada desishon por tin. I just in case, famia planea en kolaborashon ku lokual ku ta Rode Kruis ta on the road. Dus si bo wak un miembro di Rode Kruis i bo ta bisa mane, mm, mi mester un condom, djis puntra nan, aserká nan i nan lo por tine pa bo. Ta hañ'el den lokual ta e condom pack di Ami Ta Disidí. Ora di habri e condom pack ta haña un condom den djele i e tin e stapnan di Kon pa hasi uso di lokual ta un kondom korektamente. Nice, ok. Dus si, paso nos ta haña e ko di, ay, pero ta kiko mi tin ku hasi atrobe? Dus ora bo habié, e tin su shete stapnan i tin even un QR code ku bo por scanea, anto bo ta haña un video splikando over di e stapnan aki. Wow! Ke men mas That's fásil, moderno. mas fásil imposibel. Anto ora ku e hóbennan òf whomever, pasobra mi ta asumí ku no ta pa hóben so, nos bai encourage adultonan tambe pa hasi uso di dje please si boso mester di dje. Tin un kòst na esaki ora ku e hendenan reach out na e miembronan di Rode Kruis? No, e ta kompletamente gratis. Aserká e miembro di Rode Kruis, bo ta bis'el ku bo mester di bo kòndem, bo ta hañ'el i si despues bo ta bisa manera ok, mi lo ta bai tin mester di mas, pasa libremente na ofisina di Famia Planiá. Nos ta habrí di djaluna pa djabièrnè, di nuebor pa kuator. Òf bo ta bira miembro, dependé e edat, òf bo ta bisa manera bo sa kiko, no, mi ta kumpra, anto mi tine den stock. Djis pasa bishitá nos i nos ta have a conversation un rato. Thank you so You're welcome. much. It's always a nice conversation. I danki un bia mas pa e awesome work ku bo ta hasi. Mi ta kere ku nos ta. Scucha hopi di Famia Planea. Mi ta kere nos tur sa a little bit ken Famia Planea tanto kico bo sa haci, pero mi ta kere cu masha poco nos ta para keto na e impact cu e tin riba un comunidad y un society eigenlijk pa pa e safety di di nos tur in so many ways. So thank you for that. No, masha danki. Sigur danki na abo tambe pa e espacio pa asina nos por combersa y make it a Conversation, pa nos papia di e topico cu por ta no pa tur hende ta facil pa papia di dje. Indeed, indeed. Alright, Gislena, see you some other time. Alright, mi ta spera cu e conversacion aki ta interesante pa boso tambe. Mi por imagina cu ta inconfortabel si by any chance bo ta den auto cu bo teenager anto e conversacion aki a come up, anto boso tur a bira awkwardly silent for a little bit. It's okay. Si boso a scucha e episode aki, bo conoce un hende cu por ta mester Un push pa tene e conversacionnan aki cu e hendenan den nan bida, sea si e ta un teenager of ya pasobra bo ta sinti cu lo ta bon pa nan pensa riba e topiconan aki, simplemente share e episode aki cu nan. E ta riba YouTube, e ta riba Facebook, e por ta un bon conversation starter pa e hendenan cu ta un tiki awkward about e topico. Dus yes, mi ta spera ku boso a siña algo i si no ta algo nobo ku boso a wòrdu rekordá di algo importante i yes, enjoy boso djasabra, be safe out there manera ku Gislena a bisa in so many ways, kòrda riba boso bar, boso designated driver, bo amigo responsabel, anto ya. Make better choices ok awe mañan y tur dia anto I will see you again next week take care be nice bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Nos ta bai vakansi awe. Financiamento sigura y rapido. Prestamo pa bo auto nobo nobo. Prestamo personal pa bo deseonan ta cuminsa na Masha facil mes. Bo futuro ta na Total. Inverti, sigura bo finansa. Bo compania local. Financiamento fácil y rápido. Your finances, total control. Wake up with your favorite station. Online, digital, and on your smartphone. Cool FM 98.9. Every